Sou, elo hunn ech de grousse Pleséier, de Pascal Thill bei mer ze hunn. Pascal, den Direkter vum Lycée privé Emile Metz, gudde Moien. Gudde Moien. Gëschter hu mer hei spektakulär Biller gesinn a mer hu mat geziddert mat Ärem Stratosphäreballon. Erklär vläicht nach eng Kéier ganz kuerz, wat de Prinzip do ass fir déi Leit, déi dat vläicht net gesinn hunn. Majo, dat ass e Ballon, u sech e Wiederballon, dee bis op 40 Kilometer Héicht flitt. An et ass e Projet, deen zesumme mat eisen Enseignanten an eise Schülerinnen a Schüler vun de Classes inférieures, awer och vun deene méi groussen, gemaach ginn ass. An dat Ganzt inseréiert sech an eist pedagogescht Konzept vum MINT, dat heescht Mathematik, Informatik, Naturwëssenschaften an Technik, wou mer jo als Lycée zertifiéiert sinn a wou et drëms geet, fir fächeriwwergräifend ze schaffen an projetsorientéiert. Dat heescht, et ass e bëssen en Opsprenge vun dem traditionellen Unterrecht. Gëschter hu mer scho Biller gesinn vun engem éischte Ballon, deen Der schonn eng Kéier lancéiert hat. Hei hannendru gesi mer elo Biller vun deem, wat gëschter geschitt ass, wou Der also och e Ballon hei eropgeschéckt huet. D'Biller ruckelen e bësse. Gëschter war relativ vill Wand, dat war emol den éischte Constat. Hei geet en elo an d'Luucht. Do gesi mer dann och de Site vun der Foire Agricole. Also dat ass eng Kamera, déi um Ballon drunhänkt. Kanns e bësse kommentéieren, wann s de wëlls. Jo, Et ass eng Kamera, déi drun hänkt an de Ballon, dee flitt ebe bis op bis zu maximal 40 Kilometer Héicht, wou en sech ausdehnt an da platzt en. An an befestegt ënne sinn ass eng Këscht, do si Sensoren dran, do ginn Daten opgezeechent. Hei gesäit ee scho wéi e méi héich ass. An da kënnt e mat engem Fallschierm zréck op op d'Äerd dann. An do gi mer en da sichen an déi Däert déi Daten, déi gesammelt ginn, ginn dann am Cours och vun den Enseignanten, hei voilà, hei si schéi Biller wierklech, wou ee gesäit, do ass e schonn e gudde Krack méi héich. Ginn dann och ausgewäert. Voilà. An do ass elo vu gëschter an d'lescht Joer hu mer dann och eng Fluchwäit gehat vu bis zu 80 Kilometer. Dat ass ganz interessant. An Dir hat och gëschter méi eng héich Héicht erreecht wéi d'leschte Kéier. 37 Kilometer war et dës Kéier. An 't ass natierlech fir déi Leit, déi sech elo froen, dat do ass awer net grad sécher, wann deen erëm erofkënnt, do ass e Fallschirm drun, deen dat Ganzt ofbremst. An pour la petite histoire, wat ech interessant fannen, de Ballon ass vun hei mam Wand bis op Tréier gaang. An du koum en zréck. Jo, an du koum en zréck, well d'Wandverhältnisser jo variéieren am Fonctioun vum, wéi et ebe grad dee Moment ass. An dat ass net esou richteg berechenbar. Dofir brauch een och d'Autorisatioune vun deenen eisen 3 Nopeschlänner, fir dee Projet iwwerhaapt kënnen esou duerchzeféieren. Mee An da si Leit vun Iech, déi dem Ballon nofueren natierlech, ne? Genau, da ass e GPS-Peilsender drun, fir herno de Package erëmzefannen, fir dass déi Donnéeën och kënnen ausgewäert ginn. Dat ass. Soss kënne mer d'Saache jo net herno mat de Schüler analyséieren. An elo gläich gesi mer och Biller, wou en dann an engem Feld gelant ass zu Obeler. Do war den Atterrissage, dat war och relativ sportlech fir Är Leit, fir en dann erëmzefannen. Jo, de Risiko besteet jo och ëmmer, dass se mol an engem Floss lant oder esou. Dat kann ee jo net richteg wëssen. Oder op engem Gebai oder. Oder voilà, oder an iergendenger Zon, wou een net hin däerf. Déi Méiglechkeet ass jo, ass jo mol do. Voilà, léif Leit vun Obeler, ech weess elo net, ob Der dronke gitt bei deene Biller, mee dat do ass bei Iech. Voilà, do kreest en also erof. Wat gëtt, Pascal, mat deene Biller gemaach elo herno? Wat ass de Grond a sech fir elo bei der Auswäertung? Wéi eng Krittäre ginn do ugesat? Majo, do gëtt elo emol gekuckt, alles wat d'Miessonden opgeholl hunn an och de Fluchplang. An da gëtt och verglach, well et ass jo schonn deen zweete Stratoflight, dee mer maachen. An da kann ee Réckschlëss zéien, zesumme mat de Schülerinnen a Schüler eben op op d'Experiment, wat mer gemaach hunn. A sou wëlle mer och méi mat hinne schaffen, dat heescht e bëssen ewech vun deem, soe mer mol, traditionellen, awer méi Richtung Projetsaarbechten, wat mer als Lycée, als pedagogescht Konzept och ëmmer méi verankeren an eiser Offre scolaire, sëf dat op de Classes inférieures, am Enseignement secondaire général, awer och op der Formation professionnelle, wou mer wierklech higinn a probéiere méi modern Konzepter mat eranzebréngen, och elo mat eise Classes anglophones, déi mer jo zu Déifferdeng Elo dëst Joer och nach eng Kéier nei lancéieren. An Dir sidd hei op dëser Foire natierlech, an duerfir profitéiere mer och elo vun der Geleeënheet fir op de Stand ze schalten. D'Marie ass schonn do. D'Marie kann eis da e bësse soen, wat nach mam Ballon geschitt an och wat déi aner Aktivitéite sinn, déi de Lycée privé Emile Metz hei presentéiert. Marie. Jo, Camille, ech hu lo grad hei de Befehl gelauschtert vum Gilbert Kremer, Gi de Ballon méi kuerz maachen. Wat soll dat? Ma mir hunn nach de Modell vum Ballon gëschter, dee mer gëschter hei héichgoe gelooss hunn. Deen ass iwwregens bis op Tréier geflunn an do huet en d'Kéier gemeet an ass erëmkomm zu Colmar. Iwwer Colmar ass e geplatzt an ass zu Oelgem erofgaangen. An hei hu mer nach esou e Modell Ballon hänken, fir datt d'Leit gesinn, wat dat iwwerhaapt war. A mir haten deem e bëssen d'Schnouer elo ze laang gelooss an hu mer deem e bësse méi kuerz an d'Léngt geholl. Dass deen net fortflitt. Dass deen net fortflitt, jo. Ok. Wat gesi mer alles hei? Also ech gesinn hei ganz vill Leit, déi kniwwelen, ne? Atelieren, mir hu ganz schéin Ateliere fir d'Kanner. Mir bidden de Kanner esou kleng Porte-cléen un. Da kënne se hei eng eng Handyhalterung maachen, wat a sech en Elefant ass, wou se och Bicker kënnen drastellen, flott fir op d'Pult, net onbedéngt. Den Handy an der Kummer mam Léieren, dat passt net ëmmer zesummen, mee dat ass awer e flotte Gadget fir heem. Mir hu Gewächshaiser vu Projeten, déi se hei maachen. Dat ass e Projet vun enger Troisième TPST, wou se mat mat op de Wee kruten, vue dass d'Foire Agricole dëtt Joer am Motto och stoung vu bësse Solarenergie, Solarplacken, war haten se den Optrag kritt, dann och Solarplacken drop ze maachen. An muss soen, d'Schüler hunn dat ganz gutt ëmgesat kritt. Also mär kënne roueg stolz op déi Generatioun sinn, déi elo kënnt. Ech mengen, mär sinn um richtege Wee. Dir hutt virdrun hu mer elo gesot, Handy, jo, jo, mee där gesitt awer nach richteg hei op der Plaz, dass nach gäre gekniwwelt gëtt an dass gären hei gebastelt, gebastelt entre guillemets, mee dass gäre mat den Hänn geschafft gëtt. Mä dat ass och d'Zil. Ech menge mir mussen d'Jugend iergendwéis erëm derzou kréien, vum Handy ewechzekréien, vun der Playstation et cetera, andeems du se mer mat klenge Gadgeten an eisem Makerspace am Emile Metz, wéi och déi heiten, Ech mengen, si kënnen dat selwer zeechnen an da kënne mer dat um Lasercutter erauslaseren. Dat ass dat, wat déi Jonk e bëssen usprécht. A wa mer dat esou virun entwéckelt kréien, da gesinn ech, sinn ech positiv an d'Zukunft. Wat ass dat nach fir en Atelier dohannen? Do blénkt et. Ma dat ass deen heiten. Dat ass e klengen, e klenge Päiperlek, deen einfach nëmme mat enger 20, 32 Mikrobatterie fonctionnéiert, wou nach e Schëldchen derbäi kënnt vum Emile Metz, wou d'Kanner kënnen den Numm drop schreiwen, wa se verluer ginn. Da wëssen se awer zumindest, no weem dass der musst sichen. Gutt, also lauter flott Saachen, déi hei gemat ginn. Also flotte Souvenir eben un déi véierzegsten Foire Agricole. Kommt roueg heihinner kucken, hei kritt een och vill Informatiounen. Wann ee bei Iech an d'Schoul wéilt kommen, ne? Iwwregens, mir maachen dann och en neie Site zu Déifferdeng op, wou ganz engleschsproocheg ass. An och do kënnen awer Lëtzebuerger, déi gutt am Englesche sinn, kënnen och do hir Beruffsausbildung maachen. Gilbert Kremer, villmools Merci fir des interessant Informatiounen. Ma da Camille, zeréck, mir halen de Ballon un bei dech an de Studio. Merci Marie. Jo, an da brauche mer net méi vill ze soen, mee mer kënnen awer nach soen, dass dat neit Schouljoer natierlech elo geschwënn ufänkt an da gëllt et sech anzeschreiwen. Wéi geet dat? Richteg, mir si mëtten an de Preparatioune fir d'Rentrée. Dat ass ëmmer eng ganz spannend a flott Zäit. An aschreiwe kann ee sech nach op alleguerten d'Klassen op eisem Internetsite. Dat ass den LPEM, fir Lycée Privé Emile Metz, lpem.lu. An do ass e Formulaire, dee brauch ee just auszefëllen an da klappt dat. Bis wéini muss dat geschitt sinn? Oh, dat ka bis Enn Juli goen, dat ass guer kee Problem. Mir hunn do, mir sinn do flexibel. Super, Pascal, villmools Merci a vill Chance mat alle Schüler. Ech denken, déi ginn hire Wee, wa se déi dote Saache elo scho fäerdeg bréngen. Ech soe Merci.